Ci dong pi man, wek ka tyen aneko ca dwogo, nongo aneko twon, aneko kwo bene kulu no. Aya bas. It's okay, it's okay. Aya bas, miya dong, miya kare. En ma wan ocung botwu kany-nyi man dong acako kom lokka, wunen nen atye aboko lok. Lok ma mitte pi Acholi dong en, wan macalo Acholi omyero watiyu ki kare eni ni opportunity ma Lubanga omiyo me loko lutela mogo dong pe obinongo opportunity i anyim. Wun jo pa Ojara wuwinya maber, wun jo pa Akol Anthony wuwinya maber, wun jo pa Tony Kitara wuwinya maber. Tony bino i rally kany ka itye cok kany bin kany. Tony Kitara bin kany. Now winy dong. Winy, winy. Wun wuwinya. An abibedo ka da omera ke omera ke mi kare. An abibedo ka dange i wi yamo ni Acholi lakit koko moni, koko moni ni oo okwat dyang tye gangwa, okwat dyang, okwat dyang kiryemo aryema ki i i arua bot lugwara, lugwara oryemo okwat dyango, okwat dyang ocito i Madi, Madi oryemo okwat dyango, okwat dyang ocito i Lao, Lao oryemo okwat dyango. Li eni en aye lok mumyero ocwal bot Acholi weng wi lobo weng. Okwat dyang omoko gangwa pingo? Kun ki i Lao kiryemogi-o, ki i Madi kiryemogi-o, ki kany. Wun ba, ka amito awecciwu mung ma wun pe wungeyo. Alo, cuki co, opwoyo. Ber, ber. Listen, ka wumito ni acul oywe ki lok kom dyang, Wucit bot Ojaro Martin Mapenduzi, en aye won kom ma tye ka loyo jo ma gwoko kwat dyang gangwa kany. An awacci gin ma in pe ingeyo. Mapenduzi en aye loyo jo-ni kany. Dyangi ma tye ka balo poti pa Acholi dyangi tye ka timo ngo ni Mapenduzi? Mapat ki eno, Akol Anthony. Akol Anthony. Ka dyangi tye i lobo Acholi ma pe dyangi pa Acholi, wunge ni Akol Anthony. Mapenduzi. Amito awecwu ni Tony ki Tara ka obibedo ki Acholi, obed ki Acholi i yo matir. Tony, awinyo itye cok kany, bin wek awac i wii. Tony, Tony lacat biacara kara bal dano. Tony oteko Acholi, Tony lapipiny en tye ka longe macalo lawyer pa okwat dyang. I Acholi, en aye coyo, en aye coyo jami mogo lapiny lapiny miyo ni jo moni ocito owac bot Acholi ni cik me Uganda ye ni ngat mo bedo ka mo keken. Tony kitara winya ngat okeli wan macalo Acholi Kadi in iwaco ya cik me Uganda waco ni Ugandan mo keken bedo ka mo keken, wan pe okwero. Wa i cuk kany joni tye jo ma pe wan wabedo kedgi. Ento ka ibibedo gangwa, bed gangwa pe ila i wiwa, pe ila i wiwa. La i wiwa ki gangwu, ento ka watye gangwa, In bene iye wa lai wii, in pe ilai wiwa. Moni aye gin omyero kicik ki jo mubino abina. Me aryo, lakit lok moni ni.